Molweni, igama lam ndinguAkhona. Kule ividiyo ke ndifuna ukuthi senze imizekelo ke ye-median centroid right triangle. Apha bayasixela ukuba u-AE ulingana no-12 aze u-EC yena alingane no-18, nangu-EC. Baze bazoba ke ngoku ii-medians ezininzi. Siyazi uba zii-medians ngoba zixwesa kwicala ke elimeleneyo. Obu bude buzawulingana nobu bude, u-ET ulingane u-CB alingane no-BA, u-FB no-D. Ize koku kudibana ke kwezi ncopho. Apho zidibana khona ke zidibana esiphakathini kwi-centroid. Into yokuqala ke abafuna usibuza uba yintoni i-area ka-BGC, ithini i-area ka-BGC? Sizawufuna ke i-area ka-BGC, lo nxantathu uyelo. Into efuneka siyenze ukuthi sizikhumbuze uba ii-medians ezintathu zalo nxantathu zahlula ke unxantathu abenze bebe ngoonxantathu abancinci abathandathu. Uba siyayazi ke i-area yalo nxantathu uwonke, yabona nazi ii-right triangles, u-AE eli cala lonke lomgama ngu-12, batsho bathi ngu-12. Ize eli cala lethu ke ngoku u-EEC ngu-18 lona, basixelela loo nto. I-area ke ngoku ka-AEC, i-right triangle yethu, izawulingana ke necala uliphindaphinde nge-base elingu-18, uliphindaphinde ke nge-height, umphakamo ongu-12. Sawuthi u-9 umphindaphinde ngo-12 izawuba ngu-180. Ngunxantathu ke lo u-AEC. Sifuna ke ngoku i-area ka-BGC okanye ke nayiphi na kwabanxantathu bancinci. Masizame loo nto ke. Kwawufuneke ngoku sahlule lena le area yalo nxantathu u-AEC. I-area ka-BGC ke iza kulingana ne-area ka-AEC, uyahlule ke ngo-6, u-6 ulingane no-108 umahlule ngo-6. 60 izawuba nguma 10, 48, izawutsho ke ngoku ibe ngu-18. U-108 umahlule ke ngo-6 ngu-18, ngu-18. Sesiyifumene ke ngoku i-area yalo nxantathu wethu umncinci. Loo nto ithetha ukuthi ke bonke aba nxantathu bazawuba ngo-18. Bonke aba ke bohlulwe zii-medians. U-FGE ewonke ke naye uza kuba ngu-18. Sifumene ke ngoku. Ngoku bayasibuza kwakho ithini, buthini ke ngoku, uthini umphakamo ka-AG? Nantsi ke leli cala lide lale median yethu. Uba sifuna ukwazi ke u-AG, kwafuneka sizikhumbuze uba ngaba i-centroid ingu-2/3 malunga ke neencopho ezi. Kwafuneka ke ngoku sahlule ke ngo-2 uya ku-1. Uba sifuna ngokwazi ubude buka-AG, kwafuneka senze loo nto ke. Ukhumbule ukuba yi-right triangle le, u-F no-D ziingcopho ezisesiphakathini. Siphinde sazi uba u-ED licala la, u-ED lona ke, u-ED mandenze ngombala omtsha, u-ED uza kuba ngu-9, u-ED uza kuba ngu-9, licala lika-18. Ngoku sifuna ke ngoku ukuthi sazi u-AD ewonke yena ephelele ngubani, lo nxantathu wethu ke wasekunene. Masizame ke sifune u-AED. Siyazi ke u-12 squared, 12 times 12, umdibanise ke no-9 squared izawuba ngubani? Uzawulingana no-AD squared. Uza kulingana ke no-AD squared. U-12 squared ngu-144. 12 umphindaphinde ngo-12, umdibanise ke no-81. 9 umphindaphinde ngo-9. Itsho loo nto ilingane ke no-AD, AD squared ngu-225 lona. Sino-225 ulingana ke no-AD squared, lingana no-AD squared. U-225 ke ungamqaphela uba ngaba ke ngu-15 squared. U-AD ke uzawulingana no-15. Loo nto ke ithetha ukuthini? U-AD wethu ke ngu-15. Yonke ke le nto iza kuba ngu-15. U-AG ke yena ke uzawuba ngubani ke? Uzawulingana ne-2/3 zika-AD. I-centroid ke i-2/3 kude malunga ke nencopho leyo. I-2/3, okanye sithi ilingana ne-2/3, umphindaphinde ngu-15, izawulingana ke loo nto no-10, ngu-10. 2/3 ke ithetha ukuthi ke inkulu ngokuphindwe kabini kuno-GD. U-GD ithetha uba ngu-5 ke. Sifuna ke ngoku le yokugqibela. Bathi ithini area ka-FGH? Nangu FGH, yile right triangle yethu incinci ke leyo, u-FGH. Nantsi ke, ndiyihlaba ke ngombala oblue. Uba besiyazi ke obu bude u-HG, sazi no-FH, bekuzawuba lula. Zininzi ke iindlela zokuyenza ufumane noba yeyiphi kwezi sizifunayo. Enye indlela ke eyokuyicinga, singafumana u-AG kuqala uba sizikhumbuze u-HG yi-altitude ke ka-FGE okanye unxantathu wethu u-AFG. Bobabini bane-base ka-6, ngu-6 ke lo, nale ngu-6, and ke ngoku babe nomphakamo, i-height elingana ke no-GH. Siyayazi ukuba i-area yalo nxantathu ngu-18. Masithathe lo nxantathu lo ulapha, sithetha nge-area ka unxantathu AFG. Siyayazi ukuba licala eliyi-1 uliphindaphinde ngebase engu-6, uphindaphinde ke ngomphakamo wayo u-GH, uphindaphinde ngo-GH. Icala uliphindaphinde ngebase, uliphindaphinde ke ngo-GH, izawulingana ke loo nto no-18. Sithi ke ngoku izawuba ngu-3 ke lo, uyiphindaphinde ngo-GH, ilingane no-18. Uba sohlola amacala amabini ke, omabini la macala ngo-3, izawutsho ibe ngu-6. Ngenye indlela yokuyenza le, u-GH uzawulingana no-6, okanye ngowuvele wenza ke ukufaniselana, sithi lo nxantathu lapha ufanelana ke nalo unxantathu umkhulu, ize sithi le hypotenuse ilingana okanye iyafana nalena, izawuba ngu-2/3 walo 9. Ngenye indlela engesiyenze ngayo, kodwa ke noba besenze njani besawufumana lo 6. Ngoku kwakufuneka ngoku sifumane u-FH ngubani. Ufumana u-FH ke samfuna uba ngaba siyayazi uba u-AH yena ngubani. Uba ngaba siyamazi u-AH, siyayazi uba u-A no-F ngu-6, u-AH yena uzawuba ngu-AH umanase u-FH. Singenza ke ukufaniselana, siyabona ke ngoku lo nxantathu umkhulu u-right triangle nalo umncinci bane-90 degree i-angle engu-90 degrees, ize ke ngoku babe ne-angle. Abafaniselanayo, baze ke ngoku babe noonxantathu abafaniselanayo. Siyayazi ke ngoku iratio ka-AH, iratio ka-AH ku-AE engu-12 ilingana neratio ka-AG ongu-10 kwiratio ka-AD engu-15. Enye indlela ke yoyicinga, ungathi u-AH uzawuba zii-2/3 zika-12. Apha ke siyixhaxa izawuba ngu-2 ngaphezulu kuka-3. U-AH uphindaphinda amacala amabini ngo-12, izawuba ngu-2/3, umphindaphinde ngo-12, uzawutsho ke ufumane u-8. U-AH ke yena ke ngu-8, u-AH ngu-8, u-AF uzawuba ke ngu-6, u-FH lo wethu uzawuba ngu-2, 6 umdibanise no-2 ube ngu-9. Ngoku ke ngoku masifumane i-area ke ngoku ka-FGH. Izawuba ngu icala eliyi-1, 1/2, uliphindaphinde ngebase. Ibase yethu ke ngu-FH. Sawusebenzisa u-FH abe yibase, 1/2 umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngo-6. Sawuthi ulingana ke no-6, sibe sigqibile. Ungaqhubekeka nokwenza ufuna ke imiphakamo yazo zonke abanxantathu, yabo bonke abanxantathu.